אוי אתה אתה בחרתני אתה אתה בחרתני אתה אתה בחרתני מכל העמים אתה אתה בחרתני אתה אתה בחרתני אתה אתה בחרתני מכל העמים אוי עבדו אותני ורצית בני ורוממתני מכל הלשונות קדשתני במצוותיך קרבתני מלכני לעבודתך אוי ושמך הגדול אוי אוי והקדוש עולני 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 קרבת אוי ותתן לנו השם אלוקינו אוי אוי ואהבו מועדים לשמחה חגים וזמנים איי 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 לששון את יום חג השבועות הזה זמן מתן תורתנו מקרא קודש זכר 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 אוי והשיאנו השם אלוקינו את ברכת מועדיך לחיים לשלום לשמחה לששון כאשר רצית ואמרת לבחרני איי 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 מא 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 אוי קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך השבענו מטובך ושמח נפשנו בישועתך טהר לבנו לעבדך באמת והנחילנו השם אלוקינו בשמחה ובששון מועדי קדשך ישמחו בך בך ישראל מקדשי שמך אוי אתה אתה בחרתני אתה אתה בחרתני אתה אתה בחרתני מכל העמים אתה אתה בחרתני אוי אתה אתה בחרתני אתה אתה בחרתני מכל העמים אוי עבדו אותני ורצית בני ורוממתני מכל הלשונות קדשתני במצוותיך קרבתני מלכני לעבודתך ושמך הגדול. עלינו. אוי ותתן לנו השם אלוקינו אוי אוי באהבה מועדים לשמחה חגים וזמנים אוי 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 וששון את יום חג השבועות הזה אוי זמן מתן תורתינו מקרא קודש זכר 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 זכר. אוי וישיאנו השם אלוקינו את ברכת מועדיך לחיים לשלום. יא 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 מא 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 אוי קדשנו במצוותיך שא חלקנו בתורתך השבענו מטובך שמח נפשנו בישועתך טהר לבנו לעבדך באמת והאכילנו השם אלוקינו בשמחה ובששון מועדי קדשך וישמחו בך בך ישראל שמך השיב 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 אוי השיב שכינתך לציון השיב שכינתך לציון לציון עירך לציון עירך אלע צוזאמען השיב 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 אוי השיב שכינתך לציון השיב שכינתך לציון לציון עירך לציון עירך השיב שכינתך השיב שכינתך לציון עירך השיב שכינתך אוי לציון עירך השיב אוי השיב שכינתך אוי לציון עירך השיב שכינתך אוי לציון. אוי ויראני ויראני בבנינו ושמחני ושמחני בתיקונו והשב כהנים לעבודתם לוויים לשירם ולזמרם והשב ישראל לנויהם. אוי ויראני בבנינו ושמחני ושמחני בתיקונו והשב כהנים לעבודתם. אוי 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 בני בני והשב כהנים לעבודתם לוויים לשירם ולזמרם. אוי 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 בני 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 בבא בבא זכות אוי והשב כהנים לעבודתם והשב ישראל לנויהם ושם נעלה. אוי ונשתחוה לפניך. שטייען מיר שוין ערב שבועות, און גיימיר נאכאמאל זוכה זיין צו קבלת התורה. און מיר זעהן א שיחה פון הייליגן רבי'ן, דער רבי זאגט אין שיחות הר"ן סימן צדיק א', סגולה להתמדה. אלע ווילן, איך האב נישט קיין חשק צו לערנען, איך ווייס נישט, קוים וואס איך קען עפענען א ספר, קוים וואס איך, נאך אזוי סאך שיעורים, נאך אזוי סאך דרשות, שוין, עפעס אביסל, ווי קען איך זוכה זיין צו התמדת התורה, איך בין אזוי מקנא דעם און יענעם, ער לערנט אזוי פלייסיג און ער האט שיעורים אין אין אלע חלקים אין די תורה, איך וויל אויך זוכה זיין צו לערנען, לאמיר זען וואס דער רבי זאגט, סגולה להתמדה, א סגולה. צו לערנען, שיזכה להיות מתמיד בלימודו, א מענטש זאל זיך באפלייסן אין לערנען, היא להיזהר לבלי לדבר על שום איש ישראלי, מען זאל נישט רעדן אויף קיין שום איד, אז א מענטש הערט אויף רעדן אויף א צווייטן, רעדט נישט שלעכטס אויף א צווייטן, זאגט דער רבי ס'איז א סגולה צו התמדת התורה. דער רבי איז מסביר פארוואס. ווייל די תורה דאס איז אונזער כלה, איז פונקט ווי א כלה כמו כשהכלה היא יפה, אז די כלה איז שיין, דעמאלטס איז דא א גאנצע ליבשאפט, אזי אהבה בשלימות. אבל כשיש לכלה איזה חיסרון ומום, אז מען געבט א קוק אויף די כלה און מען זעט ס'פעלט עפעס אין איר, ס'פעלט א אויער, ס'פעלט א נאז, ס'פעלט א אויג, ס'פעלט א פינגער, אדער ס'איז דא חסרונות אין איר, אזי בוודאי אין האהבה בשלימות. נישט דא אזא שטארקע ליבשאפט. ווען איז דא א שטארקע ליבשאפט? ווען ס'איז שיין. ס'איז שיין איז דא א ליבשאפט. אזוי די תורה. די תורה איז דאך אונזער כלה. אזוי ווי שטייט תורה צוה לנו מורשה, זאגן די חזל מורשה מיינט א כלה, מאורסה. נו, וואס האט איינס מיטן צווייטן? די תורה איז די כלה. זאגט דער רבי ווייטער אז יעדע איד האט א אות אין די תורה. ס'דא שישים ריבוא אותיות התורה, 600,000 אותיות אין די תורה, אקעגן יעדע איד. כנגד שישים ריבוא נשמות ישראל. איז אז דו זוכסט א חסרון ביי איינעם, נעמסט דיך יעצט ארויס א אות אין די תורה. אז דו נעמסט ארויס א אות אין די תורה, איז דא א חסרון אין די תורה. קען מען דאך שוין נישט ליב האבן די תורה בשלימות. אבער אז דו וועסט אכטונג געבן, זאגט דער רבי, אז דו וועסט נישט רעדן אויף קיין שום איד, און דו וועסט נישט זוכן קיין שום חסרון אין א צווייטן מענטש, וועט די תורה זיין גאנץ, די תורה וועט נישט האבן קיין פעלער, די תורה וועט נישט האבן קיין חסרונות, דעמאלטס וועסטו קענען ליב האבן די תורה, וועסטו זוכה זיין צו לערנען פלייסיג. מוהרא"ש פלעגט זאגן זייער פשוט, א סגולה אז מען רעדט נישט קעגן א צווייטן, איז שוין דא אסאך צייט צו לערנען, געווענליך מען קומט אין בית מדרש, בית מדרש קען מען זיך פטר'ן פון די יצר הרע פון די גאס, אין גאס איז דא איין סארט יצר הרע, אין בית מדרש איז דא נאך א סארט יצר הרע. די גאס דארף איך היטן מיינע אויגן, זייער שווער. און נאכדעם בין איך אין ביזנעס דארף איך אכטונג געבן נישט צוצוגנב'ענען א צווייטן. איך קום אין בית מדרש, שוין אין בית מדרש איז נישטא קיין ביזנעס, אין בית מדרש איז נישטא קיין קיין א זויבערע פלאץ. וואס האסטו דא אין בית מדרש? א ספר תורה מיט ספרים, הייליגע ספרים. קומט א צווייטע יצר הרע, אזא חשוב'ע יצר הרע מיט א ווייסע בעקיטשע, מיט א פרומע לבוש, מ'דארף רעדן אויף אים און מ'דארף רעדן אויף אים, און ער איז א שייגעץ און ער איז א דאס. זאגט מוהרא"ש זייער פשוט, אז דו וועסט אויפהערן, אז דו וועסט נישט רעדן קעגן א צווייטן, וועסטו דאך שוין וואס צו טון אין בית מדרש, וועסטו קלאצן אויפן דאך. איך נעם א משניות, איך וועל זאגן פרקים משניות. איך נעם א גמרא, איך וועל זאגן א דף גמרא, איך וועל זאגן א בלאט גמרא. איך האב נאך צייט, איך זאג נאך אביסל גמרא. איך זאג נאך אביסל גמרא. מוהרא"ש האט פארציילט, ער איז געווען יונג, געווען א בחור, האט מען אים אריינגערופן צום מנין אין בארא פארק צו צו עפעס א גרויסער רבי, געדאווענט זייער לאנג. גענומען א חשבון מעריב האט גענומען צוואנציג פינף און צוואנציג מינוט. וואס זאל איך יעצט טון? שטיין און ווארטן ווילאנג דער רבי ענדיגט קרישמע? האט א משניות נעבן זיך, און נישט אז מען דאווענט שנעל, אז די מנין דאווענט שנעל מוז מען דאך דאווענען, האט דאך א מענטש דאווענט דאווענט לאנג, האט זיך געמאכט א חשבון אז איך וועל האלטן ביי, אז דער רבי וועט האלטן ביי השכיבנו, פון דארט און ווייטער מיר פונקט גוט אויסקומען צו קענען אנהייבן די ברכות מיט קרישמע, געהאלטן א משניות, אדער א תהלים, געלערנט זיינע שיעורים כסדרן, און נאכדעם איז ער געגאנגען דאווענען משלים זיין צום מנין, קומט אויס אז א מענטש איז אין בית מדרש, ער ווייסט אין בית מדרש האב איך איין זאך, לערנען אדער דאווענען, דאווענען אדער לערנען, אטאמאטיש וועסטו שוין האבן א סגולה צו התמדת התורה, וואס דארף איך גיין רעדן צו. שאלה איז נאר, וויאזוי קען מען קוקן גוט אויף א צווייטן, זעסט דאך נישט, זעסט דאך נישט אין אים שלעכטס. און דער רבי זאגט אין סימן רפ"ב, די ערשטע חלק ליקוטי מוהר"ן, אז אז מ'וועט גוט קוקן אויף יעדע איד, וועט מען זען אז אין יעדן איינעם איז דא גוטס. נישט דא אזא זאך א מענטש זאל זיין אינגאנצן שלעכט. מען רעדט נישט יעצט פון אפיקורסים, מען רעדט נישט יעצט פון א מסית, מען רעדט נישט איינער וואס קומט ער וויל דיך צורעדן זאלסט אוועקגיין פון די אייבערשטער, מען רעדט פון מענטש ער פאלט אראפ, ער פאלט אראפ אין שבת, ער פאלט אראפ אין תפילין, און ער פאלט אראפ אין אין ניאוף רחמנא לצלן, ער פאלט אראפ אין אנדערע זאכן, אבער אז דו וועסט גוט קוקן אויף אים, וועסטו זען אז ס'איז דא אין אים גוטס. זאגט דער רבי א מורא'דיגע זאך. חוץ פון די מורא'דיגקייט איז, איך ווייס נישט אויב מ'מעג אנרופן דעם רבינ'ס זאכן עפעס א שכל'דיגע זאך, ס'איז אלס הייליגע זאכן אבער דאס איז די גרעסטע פראפעסארס, די גרעסטע די גרעסטע מענטשן וואס זוכן וויאזוי מ'קען אויסהיילן מענטשן און וויאזוי מ'קען זאגן אז אזא אזא שכל וואס ליגט אין דעם תורה, דאס איז העכער פון אלע שכל אין די וועלט. א מענטש קוקט גוט, זוכט עפעס גוטס, פלוצלינג ווערט יענער מענטש גוט. רעד דיך נישט סתם אזוי אין בית מדרש מיט א צווייטן מענטש, וואס האסטו מיט אים? דארפסט אפילו נישט קוקן אויף אים. מענטשן וואס דו ביסט געקניפט און געבינדן. איך מיין איך האב חתונה געהאט מיט מיין ווייב, איך האב מיט איר א כתובה. וואס? און זי גייט מיר אויף די נערוון. זי גייט מיר אויף די נערוון, איך ווייס נישט וואס צו טון דא, און איך זע, איך הייב אן, איך הייב אן זען אז מקח טעות. פרוביר צו קוקן, נעם דעם סימן רפ"ב, סתם אזוי מען לערנט סימן רפ"ב, איז, קוקט עס אן אויף אזא עבודת השם תורה. אז מיט א רשע גמור, דן זיין לכף זכות, וועט ווערן א צדיק. יעצט אבער לאמיר עס רעדן אויף אונזער לעבן, איך מיין וואס. איך קוק נישט אויף א רשע גמור, איך האב נישט מיט קיין רשע גמור, איך ווייס נישט ווער איז א רשע גמור, איך געדענק מ'איז געגאנגען זאגן פאר מוהרא"ש, מען האט נאר געזוכט ווי מען קען רעדן לשון הרע דא קעגן דעם בית מדרש און מוהרא"ש. יעדן טאג איז מען געגאנגען מיט זאכן פארציילן. מוהרא"ש האט אמאל געזאגט ביי א שיעור ברבים, אז ווער ס'זעט אז מ'רעדט ביים דאווענען, ער איז דזשעלעס אויף יואל. מוהרא"ש ביי די שיעור אפגעכאפט. מ'איז געקומען זאגן מ'שמועסט דא, מ'שמועסט דא. ווער ס'זעט אז מ'שמועסט ביים דאווענען, האט קנאה דא, האט ער עפעס א זייטיגע פראבלעם. ווייל סתם אזוי דו גייסט אריין אין א צווייטן בית מדרש, כאפסט עפעס אויף אז איינער רעדט, און דו טראגסט עפעס א דאגה פון יענעם. זיץ אין מיין סידור און איך קוק אריין. רעד איך יעצט נישט פון די מינע מענטשן וואס זענען ביזי צו קוקן אויף א צווייטן און זוכן שלעכטס, לאמיר דאך רעדן פון אונז פלעינע מענטשן, פשוטע מענטשן. איך האב חתונה געהאט, און וואס טו איך דא מיט מיין ווייב? זאגט דער רבי, הזמרה, דו וועסט קוקן און דו וועסט זען עפעס גוטס, פלוצלינג ווערט דער מענטש, פלוצלינג ווערט דער מענטש א נייער מענטש, ווערט א גוט מענטש, ביסט א מלמד, אפילו מיט קליינע קינדער, אפילו מיט צוויי א האלב יעריגע קינדער, אפגערעדט שוין מיט גרויסע קינדער, 12 יעריגע קינדער, 11 יעריגע קינדער. נישט קיין כח, ממש כ'האב דא א קינד וואס איך ווייס נישט וואס צו טון מיט אים, כ'ווייס נישט וואס צו טון מיט אים, כ'ווייס נישט וואס צו טון מיט אים, אפשר ביסטו די פראבלעם, אפשר ביסטו די פראבלעם, נישט אפשר, אפשר איז אויף אזא שיינע וועג ווי מ'רעדט מיט א מענטש, אפשר אז דו וועסט אנהייבן, אז דו וועסט אנהייבן רעדן שיין צו אים, וועט פלוצלינג ווערן, וועט ער ווערן א וואויל קינד, פרוביר. א עצה פאר מלמד, א מלמד קען זיך נישט א עצה געבן. א עצה פאר א טאטע האט א שטוב מיט קינדער. פלוצלינג האט ער איין קינד וואס ממש ער פאלגט, ממש ער פאלגט. און דער אנדערע קינד ממש ער פאלגט נישט, ממש ער פאלגט נישט. פארוואס טאקע איז ער אזוי געפערליך? ווייל דו לאזט אים נישט וואקסן. דו לאזט אים נישט וואקסן. אז דו וועסט קוקן גוטס אויף אים, און דו וועסט זוכן און דו וועסט אים אנהייבן ליב האבן אין זיין גוטס, וועט ער עס שפירן, וועט ער ווערן א גוט קינד. פרוביר עס אויס. מוהרא"ש פארציילט, די הייליגע אהבת ישראל זכותו יגן עלינו, ער האט זיך אריינגעצויגן אין די געגנט ווי מארמאראש, און דארט זייער זייער מענטשן וואס זענען געווען ווייט ווייט פון אידישקייט, האט מען אים געפרעגט וואס איז די עסק דא, וואס איז די פלאן, וויאזוי פלאנסטו, וויאזוי פלאנט דער רבי דא צו צו אויפהייבן די מענטשן, האט ער געזאגט איך וועל זיי אזוי ליב האבן, ביז איך וועל זיי אלע צוריק ברענגען צום אייבערשטן, איך וועל זיי אזוי ליב האבן, ביז זיי וועלן טון וואס, זיי וועלן שוין אטאמאטיש טון וואס איך וויל. ס'איז א מציאות. איך דארף נישט פארציילן, קענסט הערן מעשות יעדן טאג פון קינדער און עס אליינס פארציילן. ער איז געווען א שלעכט קינד אין איין קלאס און נעקסטע קלאס. ער זאגט איך בין געווען א שלעכט קינד ווייל מען האט אים אזוי סאך מאל געזאגט ביסט א שלעכט קינד. פלוצלינג האט ער באקומען א מלמד, דער מלמד האט אים געגעבן עפעס א קליינעם גלעט, דער מלמד האט אים האט אים אויפגעהויבן, געמאכט פון אים עפעס א עסק. ס'איז געווען זיין בעסטע יאר אין חדר. ס'איז געווען זיין בעסטע יאר אין חדר, און און דער קינד מיינט אז דער מלמד האט עפעס א בעסערע כח הסברה ווי די אנדערע מלמד. דער קינד כאפט נישט וואס דא ליגט. מ'קען מ'קען זיך דערמאנען עטס אליינס, לאמיר צוריק טראכטן אונזערע אונזערע קינדער יארן. מיין כיתה ה' מלמד, ס'איז געווען א גוטע יאר. ער כיתה ה', איך וויל נישט טראכטן פון כיתה ה', איך ווער, איך הייב אן וויינען, איך קען וויינען א גאנצע נאכט ווען איך טראכט פון כיתה ה', איך געדענק מיך מיך געשלאגן, מיך פארשעמט. מיין כיתה ג' מלמד, איך וואלט איך וואלט צוריק געגאנגען צו אים יעצט, איך וואלט איך וואלט מיך אריינגעזעצט אין כיתה ג'. ער האט אזוי שיין מסביר געווען, גארנישט שיין מסביר געווען, בעסער מסביר געווען ווי א צווייטן. ער האט דיר געגעבן א גלעט, און ער האט דיך ליב געהאט, און ער האט געקוקט גוט אויף דיר, האט ער דיר געגעבן כח צו וואקסן, ער האט דיך געלאזט וואקסן, דאס איז די גאנצע תורה רפ"ב, כ'מיין דער רבי רעדט אויף א רשע, אויף א רשע גמור, וואס האב איך מיט א רשע, וואס האב איך מיט א, מיט א, מיין שכן, איך ווייס נישט, ער היט נישט קיין שבת, וויאזוי ווייסטו צו ער היט שבת, ווי ווייסטו ער היט נישט קיין שבת, וואס, וואס קוקסטו אריין ביי יענעם אין אין פענסטער אריין, אפשר דארפסטו אריינקוקן ביי דיר אין פענסטער, אבער יעצט רעדט מען דא פון א ווייב. פון קינדער, מענטשן וואס מ'איז געקניפט און געבינדן, א טאטע מיט א מאמע, מיט מיט משפחה, מיט ברידערס, מיט שוועסטערס. פרוביר, שמואליק. נאכאמאל, ס'איז זייער גרינג צו טראכטן, אה, לאז מיך אפ, כ'האב נישט, כ'האב א שווערע פרוי, כ'האב א שווערע שטוב. אבער אז מ'וויל ארבעטן, מ'זוכט א וועג, מ'קען טרעפן א וועג. מ'קען טרעפן א וועג. איך שמועס מיט מיין מאמע יעדן טאג, פארציילט זי מיר מעשות וואס. וויאזוי מ'איז מחנך קינדער, זאגט זי מיר איינע פון מיינע געשוויסטער, פו, די מנהל יעדן טאג געקאלט פון סקול, יעדן טאג געקאלט, ביסט טאקע געווען א א ציפעדיג קינד, איך געדענק, קיצור מ'קאלט אן פון מיידל סקול, געענדיגט, מיסיס ראטה, ס'איז נישט קיין עסק, דאס איז געפערליך, שוין. מיין מאמע האט שיין גערעדט צו אים, אז דו וועסט יעדן טאג שרייען אויף מיין טאכטער, וואס וואס טראכסטו אפילו אז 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 זי זאל וועלן דיר געפעלן? אפשר איין טאג זעה נישט וואס זי טוט, כ'מיין, איר מיינט איך זע, איך מאך מיך ווי איך זע נישט, אינדערהיים אויך, מ'קען נישט יעדע זאך זען, געווענליך די אלע וואס האבן א בן יחיד, די אלע וואס האבן א איינצל קינד, איז א רחמנות אויפן קינד. אזוי מאכט מען, אזוי מאכט מען, אזוי מאכט מען, ניין אזוי און אזוי, לאז אפ. וואס הייסט לאז אפ? ס'איז דאך מיין קינד. איז געווען ווען מ'האט איין קינד, צוויי קינד, דריי קינד, מ'קען שוין נישט, מ'קען זיי שוין נישט, זיי וואקסן שוין אויף אליינס, נאך א קינד, נאך א קינד, זיי הייבן אן צו לעבן נאטירליך, זיי הייבן אן לעבן געזונט, זיץ אזוי, לייג דא די, לייג דא די חלה דעקל, און ער לאזט אים נישט, ער לאזט אים נישט, יעדע קלייניקייט וואקט מען אים נאך, און מען לאזט אים נישט קומען, און. מיינסט יעדע זאך דארף מען קוקן אויף א קינד? לאז אפ. געבליבן שטיל, שוין. נעקסטן טאג, נעקסטן טאג קומט קומט מיין שוועסטער אהיים, א עלטערע מיידל שוין געווען, זאגט פאר מיין מאמע, היינט האט דער מנהל גערעדט זייער שיין צו מיר, סאו כ'האב געמוזט זיין גוט. שוין. פשוט, דאס איז נישט עפעס א, כ'האב געמוזט זיין גוט, ער האט שיין גערעדט צו מיר. א מענטש שטייט און קנאקט, דו מוז דיך ארויסווארפן. ווערט געט א קום, א מנהל געט א קום אריין אין א צימער, ס'טוט זיך, ס'איז שוין נאך נאך די צייט מ'דארף זיצן אין כיתה, געט ער אלץ א כאפ אויף איין קינד, קום הער! שוין, איז אלץ איז נאכאמאל דעם קינד און נאכאמאל דעם קינד און נאכאמאל דעם קינד, אטאמאטיש, אז קוקן גוט אויף מיר און דאס רעדן שיין צו מיר, וועל איך ווערן גוט. ממש ווי די הייליגע אהבת ישראל האט געזאגט, איך וועל זיי אזוי ליב האבן, איך וועל אזוי שיין רעדן, אז דו וועסט, וועסט, איך וועל זיי אלע צוריק ברענגען. איז דער רבי רעדט דא, דע זאלסט וויסן כי צריך לדון את כל אדם לכף זכות אפילו מי שהוא רשע גמור. דו מוזט זוכן נעמען עפעס גוטס, אבער די תורה איז א כלליות'דיגע תורה, ס'איז נישט דווקא אויף עפעס א כ'האב מיט א רשע. כ'האב חתונה געהאט. דו מוזט זען עפעס גוטס אין דיין ווייב, און דו וועסט אנהייבן קוקן גוט אין די גוטס, זי גייט ווערן א שיינע גוטע ווייב פאר דיך, ס'איז א נייע ווייב, ס'איז א. פריער, איך בין אוועק געגאנגען פארן שיעור, איך האב געטראכט איך האב שוין נישט קיין כח צו איר, און יעצט טראכט איך שוין טאקע, דו ווייסט זי איז א וואוילע פרוי, זי איז א וואוילע פרוי, כ'מיין אפילו יעצט בשעת מען רעדט פון דעם, האט זי עפעס גוטס, דא גוטס, מען הייבט עס אן אויפבלאזן און מען הייבט עס אן, און מען הייבט אן ליב האבן די גוטס, אטאמאטיש ווערט די גאנצע מענטש איבערגעדרייט, קען יעדן איינעם טוישן, מען דארף נאר קוקן גוט פאר מלמדים, מלמדים זאלן וויסן, איך זאג עס פאר די מלמדים און איך זאג עס איינמאל א וואך געב איך א שיעור פאר די טיטשערס נאכאמאל און נאכאמאל אז דו וועסט לאזן וואקסן דעם קינד, וועסט אים געבן א וועג צו וואקסן, וועסט אים ליב האבן, וועסט קוקן גוט אויף אים, פלוצלינג דער מענטש איז גוט, פלוצלינג דער קינד וויל זיין גוט, ער פרובירן צו העלפן, ס'דא צוויי וועגן וויאזוי מ'קען מאכן קינדער צוזאמפאקן, שוין, איך זע שוין אז דו פאקסט נישט צוזאם, שוין, איך גיי דיר, איך גיי דיר צונעמען, מ'גייט שוין נישט געבן קיין עצות, שוין, ס'דא קינדער וואס דארפן עצות, זאלן זיי אנהייבן צוזאמרוימען, נאכדעם איז דא א קלוגע וועג, אזוי וואויל, און איך זע שוין ווי שיין דו גייסט אריין אין בעט, און מ'זאגט מאמי קום, קום קוקן ווי שיין ער גייט אריין, און קוק ווי שיין ער פאלגט, און און מען גיסט אזעלכע גוטע ווערטער, אטאמאטיש וויל דער קינד זיין גוט, א מציאות, וויאזוי דו קוקסט אויף אים אזוי איז עס, און אז דו ווערסט נערוועז פון איינעם, איז עס די אייגענע פראבלעם. קיינער קען דיך נישט נערוועז מאכן. אז דו ווערסט נערוועז, ווערסט נערוועז פון דיין ווייב, ווערסט נערוועז פון א קינד, דארפסטו תשובה טון. ס'איז דיין אייגענע חסרון. דיין אייגענע חסרון, דארף, דארפסטו, וואס דארפסטו נערוועז ווערן פון יענעם? ווייל דו זעסט נישט אין אים גוטס און דו קוקסט נישט אויף אים מיט רחמנות, נו. קומט מיר אריין איינער און זאגט מיר וואס זאל איך טון דא מיט איינעם, מאכט מאכט מיר נערוועז, ער מאכט מיר אזוי נערוועז, ער מאכט מיר אזוי נערוועז, איך האב געשריגן אויף אים, א בחור אין ישיבה, איך האב געשריגן אויף אים, איך האב מיך נישט געקענט איינהאלטן, ער מאכט נערוועז און ער מאכט נערוועז און ער קאלט מיך ביליאן מאל א טאג, זאג איך אים דו ווייסט, איך וואלט אפשר אויכעט נערוועז געווארן, אבער איך טראכט, ווען איך וואלט ווען געהאט זיין מצב, ווען איך וואלט ווען געהאט זיין משפחה, ווען איך וואלט ווען געהאט וואס ער האט, וויאזוי וואלט איך אויסגעקוקט? פלוצלינג באפאלט דעם מענטש אזא מין רחמנות, און מען הייבט אן ממש רחמנות האבן אויף יענעם. סתם אזוי מען קוקט אויף יענעם, מען מאכט מיר נערוועז, איך האב נישט קיין כח צו אים. אבער מען הייבט אן טראכטן, נעבעך דאך א אומשולדיגע, אומשולדיגע מענטש, א אומשולדיגע נשמה'לע. הייבט מען אן טראכטן, wow, ער איז דאך אזא רחמנות. פארקערט, הייבט מען אן צו קוקן אזוי גוט אויף יענעם. דאס איז מיט א ווייב, דאס איז מיט קינדער, דאס איז מיט שכנים, דאס איז מיט א טאטע, דאס איז מיט א מאמע. איינער פרעגט מיר די וואך, וויאזוי קען איך האלטן פון מיין טאטע? א מיידל שרייבט א בריוו. כ'האב געהערט א שיעור אז מען רעדט פון כיבוד אב ואם, אז כיבוד אב ואם איז אפילו במח, דאס טייטש אז מען דארף אויך מחשיב זיין דעם טאטן אין קאפ. איך קען נישט, איך קען נישט, איין מינוט, מיין טאטע שלאגט מיין מאמע, און מיין טאטע געבט נישט קיין געלט אינדערהיים, און ער איז ממש א נידריגע מענטש, זייט איך הער די שיעורים רעד איך שיין צו אים, איך בין מכבד, אבער אין מיין מח? אין מיין מח? וויאזוי קען מען אין די מח? א שטארקע קשיא. א דערוואקסענע מיידל פרעגט, וויאזוי קען איך אין מיין מח? מוהרא"ש ברענגט אין אשר בנחל פון חרדים, אז ער שרייבט אז כיבוד אב ואם, ארור מכה אביו ואמו, איז נישט דווקא ווען דו שעלסט, אדער דו טשעפעסט, דאס איז א מענטש דארף אינעווענדיג האלטן פון זיין, ער דארף שעצן זיין טאטע, ער דארף אים ליב האבן. עק וועלט, געענדיגט, שוין. ווען מ'קען אהיים גיין, כ'מיין ווער קען עס מקיים זיין? איינס פון טויזענט, איינס פון 10,000. איז וואס טאקע די תירוץ? איז די תירוץ איז דאס, סימן רפ"ב, וואס דער רבי זאגט, אז דו וועסט, די טאטע שלאגט אינדערהיים, שלאגט די מאמע, און און ער געבט נישט קיין געלט, און ער שעלט, און ער איז סתם א, אינדרויסן הייסט ער א שיינע איד, אינדערהיים פירט ער זיך אויף ממש איך ווייס נישט וואס, אבער דארפסט טרעפן אים גוטס, טרעפן אים גוטס, הייב אן קוקן אין די גוטס, הייב אן מאכן א עסק פון די גוטס ביי דיר אין מח, הייב עס אן ליב האבן, הייב אן טראכטן איבער די רחמנות, קיינער האט אים נישט געזאגט אין די יונגע יארן וואס הייסט חתונה האבן, קיינער האט אים נישט געזאגט וואס מיינט לעבן, אין זיין קאפ מיינט א ווייב א שלאק, זייער אסאך חתנים האבן חתונה, ס'דא חתנים טיטשערס וואס זאגן אז ווען מ'קומט אריין אין יחוד שטיבל קודם געבט מען א טרעט. האט איר עס געזאגט? האט איר עס נישט געזאגט? קודם געבט מען א טרעט אויף די פיס. אזוי? קיינמאל נישט געהערט פון דעם? יא צו ניין? זאגט מיר דא ווייל די אינגעלייט זיי האבן געלערנט ביי מיר זיי מיינען איך מאך מעשות. אזוי זאגט מען, אזוי זאגט מען פאר די חתנים, קומסט אריין, הויעך, מ'האט דיר עס געלערנט? וואס האט מען דיר געזאגט? מיט א טרעט אויף די פיס אז דו ביסט דער בעל הבית. און דו האסט מקיים געווען? שוין געקומען צו מוהרא"ש פארדעם אלס בחור. זיי האבן מוהרא"ש אלס בחור שוין, איך האף איך האב עס נישט געטון. שוין. וואס וואס די ווייב? א ווייב, א ווייב דארף. א ווייב דארף משמש זיין די מאן. נאכאמאל. דעם איז זי באשאפן געווארן, ניין? טאקע אזוי, איך מיין איז באשאפן געווארן, אז דו זיין א ערליכע איד איז זי באשאפן געווארן פאר דעם. ווייל דער אייבערשטער האט געזאגט פאר אדם הראשון, אעשה לו עזר כנגדו, איך וועל אים מאכן א העלפער און א קעגנער. עזר מיט א כנגדו וועל איך אים געבן. איז ער א ערליכע איד, ברענג איך אים א שלאק, ברענג איך אים ממש א שמש, ברענג איך אים ממש א באדינער. איז ער נישט קיין ערליכער, וואס ער וועט וועלן וועט גיין פארקערט פון אים. אזוי ווי דער רבי זאגט אז ווען א מענטש איז פוגם פגם הברית פארלירט ער זיין שידוך און אפילו ער האט שוין זיין שידוך ווערט א קלקול אין די שלום בית. זאגט אז מ'טוט תשובה ווערט אלעס צוריק אויפן פלאץ אבער אז א מענטש היט זיך נישט איז וואס קען מען טאקע טון מיט אזא טאטע? וויאזוי קען מען קוקן? וויאזוי קען מען האלטן פון אזא טאטע? וויאזוי קען מען מחשיב זיין אזא טאטע? אדער מען האט א געהאט א נערוון מאמע, כ'ווייס ממש נאר געשריגן און גע. איז מען הייבט אן טראכטן לאמיר זען גוטס אין איר, נעבעך ס'איז א רחמנות, נעבעך ס'איז נישט געזונט, נעבעך ס'איז נישט שלעכט, נעבעך ס'וויל נישט גארנישט, ס'גייט אוועק די גאנצע שנאה, ס'גייט אוועק די גאנצע כעס, ס'גייט אוועק די גאנצע די גאנצע אנגעווייטאגקייט, און מען הייבט אן וויסן דער אייבערשטער פירט די וועלט, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די סארט עלטערן, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די סארט נסיון, יעדעם איינעם פרואווט מען אויס, יעדן איינעם פרובירט מען אויס מיט א נסיון, און נאך מער פון דעם, מען פרובירט אויס א מענטש נאר מיט אזא טשעלענדזש וואס ער קען ביישטיין. כ'האב א אינטערעסאנטע מעשה, איך יאנט, יעצט טאקע, כ'דענק נישט פונקטליך ווען ס'איז געווען, כ'דארף מאכן א סעודת הודאה, אפשר כ'האב געהאט א א נס, בערך פאר שבועות איז עס געווען, א וואך צוויי פאר שבועות, האב איך געהאט א אפענדיקס, אפאר יאר צוריק, און ס'איז שוין געווען געפלאצט, ס'איז געווען א גרויסע סכנה, כ'בין געווען אין שפיטאל, און אין שפיטאל איז דא צוויי צימערן, מ'טיילט עס אפ מיט אזא מחיצה, און דארט ליגט איינעם אן א פיס. מ'האט אראפגענומען בטעות א פיס פון א גוי. מ'האט אויפגעטוישט די צעטלעך און דער רבי זאגט שוין אז דאקטוירים דא זענען רוצחים. איים סארי. עכט איז געווען די פיס מ'דארף אראפנעמען פון א צווייטן, נאר מ'האט אראפגענומען פון אים די פיס, און איים סארי, מ'האט איים סארי. איים סארי האט מען אראפגענומען, שטעל דיך פאר א מענטש קומט אריין אין שפיטאל פאר עפעס, און ס'דא אזא איד נעבעך ער איז געגאנגען צום דענטיסט, קומט מען ארויס, דו ווייסט פון דעם סיפור? א איד דא. געגאנגען צום דענטיסט וועגן איין ציין, ער וועקט זיך אויף, אלע ציינער ארויסגענומען. סארי. איים סארי, וואס קענסטו וואס קענסטו יעצט טון, איים סארי. און זיי רעדן ספאניש. און איך האב געהאט פונקט ביי מיר א אינגערמאן וואס קען ספאניש און מיך געקומען באזוכן, זאגט ער מיר, ראש ישיבה דו הערסט זיי רעדן דארט? מורא'דיגע דיבורים! קומען דארט די משפחה אים מנחם זיין, און זיי זאגן אים אויף ספאניש אז דער אייבערשטער געבט נאר א טשעלענדזש, מסתם האט ער באקומען א קונטרס, א ענגלישע קונטרס, ווייל ווי זאל א גוי דאס וויסן אז דער אייבערשטער געבט א נסיון פאר א מענטש, יענקל מסתם האט געטראפן עפעס א, אזוי האבן זיי געזאגט, מורא'דיגע דיבורים, אייבערשטער געבט א נסיון פאר א מענטש נאר אז ער קען עס ביישטיין, אז דיר, אז דיר האט מען אראפגעשניטן א פיס, דאס איז מן השמים, דאס איז א גוי, פארשטייסטו? דאס איז נישט קיין ווערטער וואס מען זאגט פאר א מענטש אין שפיטאל, מען נעמט אים אראפ א פיס, אבער, אבער דער אייבערשטער געבט יעדן איינעם א נסיון, א מענטש הייבט אן דאס וויסן, הייבט עס אן חזר'ן, א קינד, סאו מיין נסיון איז, איך האב געהאט א קוקו טאטע, א נערוון מאמע, מיך געביסן און געשלאגן, פארשעמט און צודריקט, און ס'איז נישט זיי, זיי זענען דאך אויך נישט שולדיג, ווייל זייערע עלטערן האבן זיי געשלאגן, און די עלטערן עלטערן זענען אויך נישט שולדיג, ווייל זייערע עלטערן, ס'גייט ארויף ביז אדם הראשון, חטא אדם הראשון, בעצם איז דער טאטע נישט שולדיג, טאטע איז שולדיג? זיין טאטע האט אים, זיין טאטע האט אים געשלאגן. דא איז ארויפגעקומען צו מיר א אינגערמאן און ער פרעגט מיר, איך הער די שיעורים אבער וואס טו איך? וואס טו איך? מיין זון איז אכצן יאר, ער וויל נישט רעדן צו מיר, ער איז א מחוצף אינדערהיים, און איך האב נישט געוואוסט, איך האב געמיינט אז חינוך איז שלאגן, מיר האט מען געזאגט אז געציפטע פלייש האלט זיך לענגער. רחמנא לצלן, הערסט? ער האט מיר ווי עס איז נאר געווען א שטיקל פלייש אויף מיין זון האב איך אים געציפט שוין אין לעבן. און יעצט פרעגט ער דא, א אינגערמאן קומט ארויף, ער וויל וויסן וואס טו איך דא מיט מיין זון? מיין זון מאכט חוזק אינדערהיים, ער ווארפט זאכן אויף מיר, און ער שפעט פון מיר אינדערהיים, ער וויל נישט קומען דאווענען אין די זעלבע שול ווי איך גיי, א שמחה ווי איך גיי גייט ער אין די אנדערע שול. וואס בין איך שולדיג? מיר האט מען געזאגט, איך האב געהערט דא נייע זאכן אויף די האטליין, איך הער זאגן אז חינוך מיינט מען דארף שיין רעדן, און נאכאמאל רעדן, און נאכאמאל רעדן, און נאכאמאל רעדן, און מאכן געשמאק אידישקייט, און מאכן זיס אידישקייט. וויל איך אים ענטפערן, זאג אים שוין, וואס האסט געהארגעט דיין זון, וואס ווילסטו פון אים? וואס ווילסטו פון אים? בעט אים איבער, בעט אים איבער איין מאל, נאכאמאל, און נאכאמאל, און נאכאמאל. כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט, כ'ווייס נישט דיר מוחל זיין. כ'ווייס נישט דיר מוחל זיין, אבער יעצט רעדט מען אז א מענטש דארף קוקן גוטס אויף יענעם, קוק גוטס אויף דיין טאטע, קוק גוטס אויף דיין מאמע, קוק גוט אויף דיין ווייב. זי איז דאך פארט א גוטע פרוי, זי האט חתונה געהאט מיט דיר, דו האסט געהאט גוטע טעג מיט איר, דו האסט געהאט גוטע צייטן מיט איר, און דער יצר הרע שטייט ביים טיר און ער וויל נאר, נאר זאל געבן ווערן, זאל נאר ווערן עפעס א קליינע, אביסל אפקילן די ליבשאפט, אפקילן די ליבשאפט, עס איז אים שוין גענוג. דער חידא ברענגט יעדע ערב שבת, יעדע ערב שבת קומט די שטן און ער זוכט אפצוקילן די ליבשאפט צווישן די מאן און די ווייב, מיט א קלייניקייט, מיט א שטות, דאס איז נאכנישט גרייט, און יענץ איז נאכנישט גרייט, עפעס האט זיך איבערגעדרייט, און עפעס האט זיך אויסגעגאסן, און פארוואס האסטו נישט דאס געמאכט, און כ'האב דיר שוין אפאר מאל געזאגט אז דאס דארף איך און יענץ דארף איך, און שוין. מען רעדט שוין נישט, מען בלאזט שוין, עס קומט אזא הייליגע יום טוב שבועות, עוד כ, עפעס א שריי געגעבן און עפעס א, און ס'איז שוין אפגעקילט די ליבשאפט, דארף מען אויף דעם האבן חיזוק, מען דארף קוקן גוט אויף די ווייב, מען דארף קוקן גוט אויף מענטשן, יעדע מענטש איז גוט, אין יעדע מענטש איז דא באהאלטן גוט, אז דו וועסט קוקן אויף דעם, פלוצלינג זעסטו א נייע בילד פאר דיר. אז דו ביסט פויל, וועסט פלעין געבן, האסט געהערט? א געפערליכער, און דער איז א געפערליכער, דער איז א געפערליכער. דאס איז א סגולה פאר התמדת התורה. יעצט וועלן מיר גיין א סטעפל ווייטער. יא, דער רבי זאגט אז א סגולה להתמדת התורה, נישט צו רעדן שלעכטס אויף א צווייטן און קוקן גוטס אויף א צווייטן, דארף מען אנהייבן מיט זיך אליינס. אז דער מענטש האלט נישט פון זיך אליינס, און ער האט זיך אליינס נישט ליב, און ער קלאפט זיך אליינס אראפ, נו אוודאי וועט ער נישט לערנען. נו אוודאי וועט ער נישט לערנען. רבי נתן האט אמאל געטראפן א חבר, פרעגט ער אים וואס הערט זיך מיט אים, וואס הערט זיך מיט אים, האט יעדעם אוועק געמאכט, און וואס מאכסטו? זאגט ער איך בין אויך גארנישט, איך האב נישט גארנישט, איך טו נישט גארנישט, איך בין צובראכן. האט אים רבי נתן געזאגט, ווען דו וואלסט דיך מחזק געווען מיט פשטות יהדות, וואלסט דיך מחזק געווען, וואלסט דיך מחזק געווען שלא עשני גוי, א גוי בין איך נישט. שבועות, ווער ס'וויל א, ווער ס'וויל א תורה, ווער ס'גייט, גייט צו ענקער שווער עסן, עטס גייט צו ענקער זיידעס, דארף א תורה, שענסטע תורה פון מוהרא"ש, וואס איז א שיינע תורה? מדרש זאגט בשעת דער אייבערשטער האט אנגעפאנגען ביי מתן תורה אנכי השם אלקיך האט משה רבינו אויסגעשריגן ברוך אתה השם אלקינו מלך העולם שלא עשני גוי אלע שטעלן זיך ממש א מדרש פליאה וואס וואס האט אנכי השם אלקיך מיט די ברכה ברוך אתה שלא עשני איך קען שוין אפילו נישט זאגן די קשיא ווייל ווייל וואס די קשיא איז נישט קיין קשיא, ווייל איך ווייס שוין מוהרא"ש'ס תירוץ, וואס? אזוי ווי די אייבערשטער האט אנגעפאנגען געבן די תורה, האט משה רבינו געזאגט שכוח אייבערשטער, א גוי בין איך נישט. וואס? איך מאך עפעס א גאנצע ד. מה ראה ארונו של יוסף ראה און טוב לו שלא נברא משנברא און די אלע הקדמות וואס זיי געבן עס צוזאם צוזאמקומען צוריק. פשוט, אנכי השם אלוקיך, איך בין דיין באשעפער, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. דו ביסט מיין קינד, דו ביסט מיין פאלק, שלא עשני גוי, מיט דעם קען איך מיך מחיה זיין. זאגט אים ר' נתן, ווען דו זאלסט דיך מחיה זיין מיט דעם, שלא עשני גוי. מוהרא"ש האט אמאל געזאגט, זיצט אויפן פארטש שבת ביינאכט, געדענקסט די שיעור? זיצט אויפן פארטש שבת ביינאכט, ווער געדענקט די שיעור? איך מיין, איך האב מיך פארגעשטעלט אז מוהרא"ש זאגט זאכן וואס ער טוט. מוהרא"ש זיצט אויפן פארטש, און דו זעסט קארס פארן, און זאגט שכוח אייבערשטער איך פאר נישט קיין קאר. זעסט א גוי וואקט דורך מיט א ציגרעטל, שכוח אייבערשטער איך דאנק דיך אז איך בין א איד, איך היט שבת. זיך פרייען מיט שבת, זיך פרייען מיט אז איך בין א איד, זיך פרייען מיט וואס מען האט, זיך פרייען מיט וואס מען האט. דאס איז די בעסטע תורה מיין איך. די בעסטע תורה. איך זאג אלץ פאר מיינע קינדער אזאנע תורות, זיי גייען צו מיין שווער, צו מיין טאטע, אזאנע תורות. מיינע קינדער דארפן גיין צו מיין שווער, חנא פרעגט מיר, דארף א תורה, מען קומט זיך צוזאם, איך ווייס עפעס, אלע גרייטן אן די אייניקלעך מיט לאנגע תורות, זאג איך אים, איך האב א שיינע תורה פאר דיר. אז די הייליגער רבי יונתן אייבשיץ האט אמאל געמאכט א סיום, צוזאמגערופן די גאנצע שטעטעלע, און ער האט געזאגט אז אזוי פרייליך בשעת די סיום, ער וויל יעדער איינער זאל זאגן עפעס א דבר תורה, אזוי ווי ביי אונז גייט מען ארום די טיש מעשות פון תפילה, יעדער זאל פארציילן עפעס א שיינע מעשה פון תפילה, יעדער זאל זאגן עפעס א שיינע תורה. מענטשן האבן זיך אויפגעשטעלט שיין, ער האט פונקט געטראכט, ס'פאלט אים ביי יעצט בשעת'ן רעדן, דאס איז געווען עפעס א עלטערע איד, א איש פשוט, און רבי יונתן זאגט אים נו, לאמיר הערן עפעס, א איד, א ווייסע בארד, שטעלט ער זיך אויף, איך האב גארנישט אנגעגרייט, איך האב נישט וואס צו זאגן, איך קען איין זאך זאגן, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. זעצט זיך אראפ. אלע האבן געלאכט. א תורה? דאס איז א תורה? האט דער הייליגער רבי יונתן אייבשיץ געזאגט, אלע ענקערע תורות קען איך אפווענדן. א תורה איז א תורה, ס'שטימט נישט, איך וועל דיר אויפווייזן יעצט פארקערט. דער זיין תורה קען איך נישט אפווענדן. שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. זאג איך פאר מיין זון, גיי צו מיין שווער, און אלע זאגן פשעטלעך, און דו פארצייל די מעשה, שטעל דיך אויף, זאג שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. און די אנדערע זאגן, אונז דארף מען זיך אנגרייטן לאנגע תורות, און דו האסט א פשוט'ע תורה, א שיינע, דאס קען, דאס קענסטו נישט אפווענדן. שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. קענסט זאגן א שיינע פשעטל, אבער שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. דו זיצסט ביי ביי דיין שווער יום טוב, און דער וועט זאגן אזא אזא שיינעם פלפול. הוסיף יום אחד משה מדעתו, און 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 אלעס וועט שטימען, די גאנצע סוגיא פון קבלת התורה, און דו זאגן, משה רבינו האט געהערט אז מען געבט די תורה, האט ער געזאגט שלא עשני גוי, שכוח אייבערשטער איך בין נישט קיין א גוי בין איך נישט, איך פריי מיך מיט דעם. זאגט אים רבי נתן ווען דו וועסט דיך מחיה זיין מיט דעם אז דו ביסט א איד, וועסטו אויף יעדן איינעם זען גוטס. איז איך רעד דא לגבי דעם, איך וויל צוקומען צו א ענין, די אייבערשטער האט געהאלפן. איך זע יעצט דא אז אין בית מדרש האבן זיך אריינגערוקט אויך בחורים, אבער בדרך כלל גייט דאך איינמאל א וואך גיבט מען א שיעור פאר אינגעלייט, שוין, בחורים זענען אויך דא. בחורים האבן א גאנצע וואך שיעורים, יעצט קיינער דארף נישט ארויסגיין אבער איך איך וויל מאכן די איינמאל א וואך א שיעור מען קען רעדן אביסל צו אינגעלייט, איז די אייבערשטער געהאלפן האסט חתונה געהאט, דו מוזט קוקן גוט אויף דיין ווייב. מוזט קוקן גוט אויף דיין ווייב. צו האבן קבלת התורה, צו קענען מקבל זיין די תורה דארף מען האבן א ריינע מח, דארף מען זיין חתונה געהאט. די הייליגע גמרא זאגט אין פסחים אז א מענטש וויל לערנען תורה בטהרה זאל ער חתונה האבן, חתונה האבן, האבן קינדער, וועט ער שוין קענען לערנען תורה בטהרה. אוודאי די יצר הרע לאזט נישט אפ, ער קומט נאכאמאל צוריק און נאכאמאל צוריק, אבער עס איז שוין גרינגער פאר די מענטש. ס'איז גרינגער פאר די מענטש, די מענטש חתונה געהאט איז מיר שוין גרינגער, כ'האב דאך מיין ווייב, דארף איך גיין קוקן זוכן עפעס אנדערע, איך דארף נישט קוקן אויף קיינעם, דארף נישט זען קיינעם, ס'איז אלעס א דמיון, ס'איז נישט ס'איז נישט קיין מציאות, כ'האב שרעקליכע נסיונות, וואסערע נסיונות האסטו? ס'איז דמיונות, נישטא קיין נסיונות, דמיונות, ווייל דער רבי זאגט. ווען מ'לערנט די תורה ווערט מען פלעין פארשעמט. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן די ערשטע חלק סימן ע"ב, וכבר מונח כלל בידינו, ס'איז דא אזא כלל, שמי שהוא חכם אמת קצת, ווער ס'האט נאר אביסעלע שכל, איז ביי אים די תאווה פון ניאוף בכלל נישט קיין נסיון, אינו נחשב אצלו זאת התאווה לשום נסיון. א יונגערמאן שרייבט מיר א בריוו די וואך, איך האב געלערנט די תורה, ס'קומט אויס אז איך האב געמיינט איך האב שכל, ס'מוז זיין איך האב גארנישט קיין שכל, ווייל דער רבי זאגט אז א מענטש האט נאר אביסעלע שכל, נישט עפעס א גרויסע חכם. קוקט ער אן די נסיון ווי א דמיון, און אפילו אם תתבע אותו אשה יפה במקום סתר, א שיינע פרוי וועט אים זאגן קום לאמיר טון א עבירה אין א באהאלטענע פלאץ, און ער וועט עס קענען טון, זאגט דער רבי, שיהיה בידו למלאות התאווה, איז עס ביי אים א שטות און א שגעון, ס'איז אים בכלל נישט קיין נסיון. נו, א מענטש האט חתונה געהאט, כ'האב דאך מיין ווייב, כ'האב דאך מיין ווייב. א זאך וואס מ'קען נישט האבן, דאס איז מסתם בעסער. דאך מיין ווייב. כ'האב דמיון ווי די יצר הרע דרייט מיט א מענטש, ניין. וואלסטו ווען געווארט נאך אביסל, וואלסטו ווען געקענט באקומען, וואלסטו ווען באקומען, כ'ווייס נישט, דיין שכן. אפשר וואלסטו דיך גיין צוטיילן, און און אפשר וועלן זיי זיך אויכעט צוטיילן, און אפשר וועט עס פונקט געלונגען און מ'וועט קענען צוזאמשטעלן א שידוך. און אפשר, סתם, ער דרייט א קאפ, ער דרייט א קאפ, דמיונות, נישט קיין נסיונות, דמיון, דמיון, דמיון. דער רבי זאגט אז היינט דארף מען געבן, קוק אין ליקוטי מוהר"ן, די ערשטע חלק סימן כ"ה, היינט דארף מען געבן א נייעם נאמען פאר די יצר הרע. מסכת סוכה זאגן די חז"ל אז זיבן נעמען האט די יצר הרע. זאגט דער רבי, אמר בדרך שחוק, היינט איז דא א נייע יצר הרע, א דמיון, בכלל נישט קיין יצר הרע, דמיונות, ער מיינט, ער קען, ער גייט, ער קומט. איז א בחור נעבעך איז צובראכן, ער וויל חתונה האבן, ער איז אליינס, ס'איז אים זייער שווער צו זיין א איד, קיינער פארשטייט נישט קיין בחורים, קיינער פארשטייט נישט קיין בחורים, קיינער פארשטייט נישט, גייט אריבער אויף מיידלעך, עלטערע זאגן, נא נא, ווארט נאך אביסל, ווארט נאך אביסל, וואס ווארט נאך אביסל? וואס ווארט נאך אביסל? באלד מארגן דיין ווייב פרעגט דיך אז אירע פרענדס ווילן פארן פאר דריי טעג וויקעישן צו זי קען מיטפארן, ווילסט בלייבן אינדערהיים, וועסט ארויס שפרינגען פון די הויט, וואס הייסט דו פארסט אוועק פאר דריי טעג? יא, דריי טעג. מאכט זיך אמאל א ווייב וויל פארן מיט אפאר פרענדס פאר וויקעישן, איינער פון ענק האט עס שוין אמאל געהאט? איך דארף מיין ווייב, איך דארף צוריק מיין ווייב, נו, און אז דיין זון בעט ער וויל חתונה האבן, און אז דיין טאכטער וויל חתונה, נע, מיינסט, מיינסט נישט, נאך בפרט א מענטש פאלט נאך אריין אין תאוות ממון, ער קען נעמען זיין טאכטער און אריין שטעלן אין א אפיס א יאר צוויי, וויפיל קען זי אים אריין ברענגען? דריי יאר? וואס קען אריין א טאכטער אריין ברענגען? פופציג טויזנט דאלער, נו, אוועק לייגן פופציג טויזנט דאלער, וואס זאל איך גיין חתונה מאכן? א בחור איז א בחור איז צובראכן, א מיידל איז צובראכן, אבער דו האסט חתונה געהאט, מוזטו קוקן גוט אויף דיין ווייב, און מען דארף רעדן שיין צו א ווייב, מען זעט די אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו, גיי זאג פאר די אידן איך וויל ענק געבן די תורה, און רעד כה תאמר לבית יעקב, און ותגיד, זאגן חז"ל, צו די פרויען רעד שיין. זאג זיי די שיינקייט פון די תורה, און פאר די מענער זאלסטו זאגן דברים קשים כגידין, זאג זיי אויב מ'וועט נישט האלטן די תורה וועט מען באקומען שטראף, ס'דא א וועג ווי מ'דארף רעדן צו א פרוי. נו, דאס האט מען געזען אלע דורות, אנשי שלומינו, ברסלב'ער חסידים, ווי זיי האבן גערעדט צו זייער ווייב. איך קען נישט, איך קען נישט אלע דורות אנשי שלומינו, ברסלב'ער חסידים, זעט אויס איך בין א ברסלב'ער חסיד פון דערהיים. אזוי האט מוהרא"ש געזאגט ביי די שיעורים. זעט אויס איך קום נאך פון דערהיים, ניין? געזען ביי אלע דורות ברסלב'ע חסידים גערעדט אזא מין חן, אזוי פלעגט מוהרא"ש זאגן. ברסלב'ע חסידים פלעגן רעדן זייער שיין אינדערהיים, מיט דרך ארץ האבן זיי גערעדט. מען האט זיך איבערגעבעטן אלץ, מען האט נאכאמאל גערעדט שיינע ווערטער. וועסטו זוכה זיין צו קענען האבן א סגולה פאר התמדת התורה, ווייל אז די ווייב בלאזט נישט, וועט זי דיר לאזן אביסעלע לערנען, אז די ווייב בלאזט נישט, וועסטו האבן א קאפ צו לערנען. אז די ווייב איז אין א שלעכטע מוד ווערט מען אויך אין א שלעכטע מוד, ווערט מען דעפרעסט, גייט מען טון נארישקייטן, מען מוז, מען מוז ארבעטן אויף שלום בית, מען מוז ארבעטן אויף שלום בית, שלום בית איז א, ווי זאגט מען עס, א לייף טיים סטראגל, א גאנצע לעבן דארף מען ארבעטן אויף שלום בית, סטראגל מיינט, וואס טייטש סטראגל? הא? ניין, עס איז נישט קיין מוטשע, שלום בית איז א שיינע זאך, נאר מען דארף דארף יעדן טאג אביסעלע פלאנצן אין דעם, יעדן טאג אביסעלע אביסעלע צולייגן, מ'קען זיך אויפפרישן, נישט קיין חילוק, שנה ראשונה איז נישט נאר א יאר נאך די חתונה, מען קען אנהייבן שנה ראשונה ביי די פופציג יאר, מען קען מאכן שנה ראשונה ביי די זעכציג יאר, מען קען מאכן שנה ראשונה ביי די 65 יאר, ביי די 70 יאר, אנהייבן שיין קוקן און שיין רעדן, און שיין און שיין קאמפלימענטן, געבן גוטע ווערטער, דו ווייסט אז א פרוי, דו רעדסט שיין צו איר, דו געבסט איר גוטע ווערטער, דיר צושטעלן אזא יום טוב, אוי וועסטו האבן וואס צו עסן. פלעין אביסעלע גוטע ווערטער, פלעין אביסעלע, אביסעלע אויסרעדן, קומסט אהיים, קומסט אהיים נאך א טאג, נאך א טאג ארבעט, און זי האלט נאך א טאג ארבעט, און און ביידע האבן נישט קיין כח, אבער אז דו וועסט זיין די, די, דו וועסט זיין די מען, דו וועסט זיין די מענטש, און ווען איך קום אהיים. גיי ארבעטן דריי מינוט גיי איך אינוועסטן, דריי, פינף מינוט, כ'וועל נישט זאגן, גייסט דארפן העלפן פון ווען ביסט אהיימגעקומען ביז מ'גייט שלאפן גייסטו דארפן העלפן, פינף מינוט, אהיימקומען, זיך פאוקעסן אויף איר, וועסטו רעדן שיין, וועסטו פרעגן ווי איז געווען דיין טאג, און אויסהערן, עס איז געפערליך מיט די קינד האלט נישט ביי גארנישט, און זי פאלגט נישט, ווארף איר ארויס פון די הויז, גייט איר פארקויפן פאר אנדערע משפחה, עס איז געפערליך, און זי קען נישט, זי פאלגט נישט, זי איז א מחוצף, און ער איז א. טאקע, שוין גיין א זייט קער נעמען, מ'וועט שוין זיין צוזאמען שוין. און אביסל מסדר זיין די הויז, נאכדעם וועסטו זען וועסטו האבן א שיינע שיינע שעות זיך אלץ בארואיגן, פרוביר עס אויס, פרוביר עס אויס. אז מען רעדט שיין מוז מען צוריק רעדן שיין. אזוי האט זי געזאגט פאר מיין מאמע. היינט האב איך געמוזט זיין וואויל ווייל דער פרינציפעל האט זייער שיין גערעדט צו מיר. איך האב נישט געקענט איבערדרייען. נעכטן האב איך געווארפן מיין שיך אינמיטן קלאס און נאכדעם האב איך געווארפן די לאנטש רום. איך האב געגעבן א שריי אה אה מיט א ריזיגע לאנטש רום געבט אזא דריי איבער. איין קלייניקייט און די גאנצע און די גאנצע זאל פארט. היינט האב איך גערעדט זייער שיין ווייל ער האט גערעדט זייער שיין צו מיר. היינט האב איך געמוזט זיין וואויל. רעדט שיין באקומט מען אליינס. און נאכדעם איז א סגולה להתמדת התורה. יעצט ווען מ'רעדט אביסל פון די סדר היום פון שבועות, זייער אסאך פרעגן סאו וואס טוט מען, וואס טוט מען, וואס טוט מען, וואס טוט מען שבועות? איז שבועות דארף מען זיין זייער פרייליך, זייער פרייליך, ס'איז אזוי ווי א חתונה טאג, ס'איז אזוי ווי א געבורטס טאג, ס'איז אזוי ווי א יום הולדת, היינט אונזער טאג, ס'איז א אידישע געבורטס טאג, היינט האט מען באקומען די תורה, איז דער רבי זאגט אז שבועות איז א גרויסע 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 זאך צו גיין צופרי אביסל פאר די עלות זיך טובל'ען אין מקווה, דעמאלטס געשעט זייער גרויסע זאכן, פונקטליך וואס ס'געשעט? פונקטליך וויאזוי ס'געשעט, וויאזוי ס'ארבעט שער נון, וואס מ'איז זוכה שבועות. אייבערשטער העלפן מ'זאל זוכה זיין מ'וועט עס פארשטיין, אבער דאס פאסירט, ס'איז א מציאות. איז זייער אסאך מענטשן לייגן זיך לכתחילה שלאפן שבועות ביינאכט, ווייל זיי געבן א קוק אויפן תיקון ליל שבועות, פאריאר נאך אויסגעקומען שבועות זונטאג, א מענטש איז געשלאפן גאנץ שבת נאכמיטאג, שוין, מוצאי שבת איז נאך אזוי ווי אויף, און מארגן אינגעלייט גייען ארבעטן, און ס'איז הייס, מ'ווערט אויסגעמוטשעט, און מ'קומט אהיים, מ'עסט א סעודה, און מ'ענדיגט די סעודה צוועלף איינס, מ'גייט ענדיגן תיקון ליל שבועות, יחידי סגולה קענען גומר זיין, האט מוהרא"ש ארויסגעגעבן א תיקון ליל שבועות. וואס שטייט אין זוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי האט גענומען שבועות ביינאכט די תלמידים, און מען האט אנגעפאנגען דעם ערשטן פסוק בראשית, דעם לעצטן פסוק בראשית, דעם ערשטן פסוק נח, דעם לעצטן פסוק, אזא אופן נעמט עס בערך א האלבע שעה, שטאטערהייט, מיט תרי"ג מצוות, מיט תרי"ג מצוות א האלבע שעה דריי פערטל שעה, די גאנצע תיקון ליל שבועות. איז מען קומט אין בית מדרש, אונז קומען זיך צוזאם דא, די אלע וואס וואוינען דא, און איך בעט זייער שטארק די אלע בארא פארק אינגעלייט זאלן אויך גיין דאווענען, ס'איז א גרויסע זאך אז מען דאווענט אין היכל הקודש, א בחור'ל זאגט מיר די וואך, ער וואוינט זייער ווייט, ער וואוינט זייער ווייט פון היכל הקודש אין בארא פארק, זאג איך אים וואס טוסטו אז דו קומסט ארויף אויבן אין הימל, און וועסט פרעגן וואס איז געבליבן, סאו ווי גיי איך, גיהנום צו גן עדן, זאגט מען די גיהנום איז דא, די גן עדן איז א מייל צוויי צו וואקן, וואס וועסטו טון, וועסטו זאגן ס'איז זייער ווייט, אז טו מיר א טובה לאז מיך אפ, איך גיי, אויבן איז אזוי ווי דא, אויבן איז אזוי ווי דא, וויאזוי א מענטש פירט זיך דא, אזוי מאכט מען מיט אים אויבן די שפיל. אויבן איז אזוי ווי אז א מענטש, איך גיי איינמאל א וואך גיי איך מיך טרעפן מיט אנשי שלומינו וואס מען, פרייטאג צונאכטס גיי איך נישט דאווענען, ווייל פרייטאג צונאכטס רעדט מען זיך סייווי נישט, ס'איז דאך נישטא קיין שיעור, מ'קומט נישט דאווענען אין בית מדרש פאר די שיעור, מען קומט דאווענען צווישן אנשי שלומינו, שיעורים קענסטו הערן א גאנצע וואך אויפן טעלעפאן. כ'געדענק מ'האט געעפנט די בית מדרש דא, מוהרא"ש אלץ געוואלט וויסן צו שכנים קומען אריין, שכנים קומען אריין. און דעמאלטס האב איך נאכנישט דא פארגעלערנט די בית מדרש, דעמאלטס האט א צווייטער פארגעלערנט. און געגאנגען זאגן פאר מוהרא"ש אז ס'קומען די שכנים דא אבער זיי גייען גלייך אהיים נאכן דאווענען, זיי בלייבן נישט ביי די שיעור. אזוי ווי, וואס קען מען טון זאלן בלייבן ביי די שיעור? מוהרא"ש האט געזאגט, דארף נישט בלייבן ביי די שיעור. מ'דארף נישט בלייבן מיט די שיעור, מ'קומט אריין אין א ברסלב'ע שטיבל, דאס איז שוין א תיקון אויף אלעס. דער רבי איז דא. מ'דערמאנט זיך, דער רבי האט געזאגט כ'האב גע'פועל'ט ביי די אייבערשטער מ'וועט רעדן פון מיר, וועט א מענטש גלייך טראכטן, תכלית, תכלית, כ'האב דאך נישט געדאווענט היינט, כ'האב דאך נישט געלייגט קיין תפילין היינט, געט זיך א, פלוצלינג, פלוצלינג, א גאנצן טאג האט ער נאר געטראכט פון איין זאך, וואס ער איז אריינגעטון, פלוצלינג, מנחה, באשעפער, מיר גייען דאווענען מעריב, געט זיך אזא כאפ, לאמיך עפעס טון, כ'האב דאך גארנישט געלערנט, איין פרק משניות, איין פרק משניות, איין פרק משניות, נעמט נישט לאנג, אוי וויי. כ'האב דאך, כ'האב דאך, כ'האב דאך נישט אנגעטון קיין ציצית, מ'געט זיך א דערמאן פון רבי'ן, מ'טוט תשובה, אדער א מענטש איז איינגעזינקען אין א זאך, הייבט אן טראכטן, ס'איז נישט גוט פאר מיר, כ'דארף תשובה טון. מ'קומט זיך צוזאם שבועות ביינאכט, מ'זינגט אביסל, מ'טאנצט, מ'טאנצט, מ'איז פרייליך, מ'דאנקט דעם אייבערשטן אז אונז זעמיר זוכה געווען צו קבלת התורה, מ'גייט דורך די תיקון ליל שבועות, און שוין, פיר אזייגער גייסטו אין מקווה, שוין. איז מ'וויל מאכן א מנין, איך לאז מאכן א מנין דא אין בית מדרש, כ'וועל זיך זייער פרייען אז ס'זאל זיין א מנין. איך גלייך אלץ ווי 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 מער לופטיג ס'איז. פארקערט זיין אפאר מנינים. מוהרא"ש איז געווען אסאך מאל מוהרא"ש פלעגט דאווענען, מוהרא"ש פלעגט דאווענען ותיקין, אסאך מאל מוהרא"ש איז ארויף געגאנגען שלאפן, און שלחן דו האסט געדאווענט, דו האסט געפירט די מנין? יא דו האסט געדאווענט אין ותיקין, ס'איז געווען צוויי מנינים, ס'איז גארנישט. מ'קען מאכן א מנין, איך, דער אייבערשטער האט מיר געגעבן מתנות קינדערלעך. נאך א יונגל און איך האב א שטוב מיט מיידלעך וואלט איך געדאווענט ותיקין אפשר. נו, קען זיי לאזן שלאפן אבער איך מוז קומען מיט מיינע קינדער דאווענען. איין יאר האב איך זיי, פאר דריי יאר צוריק האב איך זיי געברענגט דא און געפאלן שוין אזוי אינמיטן די נאכט שוין נישט. נאר דאווענען יום טוב'דיגע דאווענען. אם ירצה השם חתונה מאכן מיינע קינדער און צוריק דאווענען ותיקין. מ'קען מאכן צוויי מנינים. איז על כל פנים וואס מיין איך ארויסצוברענגען אז די מקווה איז א גרויסע זאך אז מען קען גיין אין מקווה שבועות פארטאגס און מען קען גיין אין מקווה ערב שבועות, זייער אסאך אינגעלייט האבן זיך אפגעוואוינט יעצט צו גיין אין מקווה ווייל ס'איז געווען פארשפארט מקוואות, יעצט דארף מען צוריק חיזוק, מען האט צוריק געעפנט די מקוואות, מען דארף זיך גיין טובל'ען אין מקווה, מען נעמט אראפ פון זיך דינים, דער רבי זאגט מקווה איז המתקת הדינים, ס'איז דא אויף דעם אסאך נסיונות, באלד, כ'שוין גיין מארגן, איך דארף נישט יעצט קיין מקווה, איך בין זויבער, איך בין ריין. ביסט אלץ ריין, ביסט אלץ זויבער, מען גייט אין מקווה מען איז נישט זויבער, מען גייט אין מקווה ווייל דאס נעמט אראפ אלע דינים פון א מענטש, נעמט אראפ אלע אלע פראבלעמען פון א מענטש, דער רבי זאגט אז מען האלט איין די אטעם אין מקווה, דאס איז זייער א גוטע זאך, שוין מאך איך איין לאנגע טבילה וויפיל איך קען, איך האב א קורצע אטעם איז שנעלער די טבילה, איך האב א לענגערע אטעם איז לענגער, נישט קיין חילוק ווי לאנג, אלץ שיינע זאכן, א מענטש גייט שבועות צופרי גייט מען אין מקווה, און נאכדעם. דאווענט מען, און נאכן דאווענען פירט מען זיך אז מען עסט א מילכיגע סעודה, און מען פארציילט פאר די קינדער פארוואס מען עסט מילכיגס, די הייליגע חוזה פון לובלין זאגט, טשיז איז א אינטערעסאנטע זאך, פון וואס מאכט מען טשיז? פון פארדארבענע מילך, זייער אינטערעסאנט, מורא'דיגע חיזוק, ווען ס'פארדארבט זיך פלייש קען מען גארנישט טון מיט דעם, פיש אז ס'איז פארשטינקען איז עס פארשטינקענע פיש, אוועקווארפן. אייער אז ס'איז פארשטינקען, פארשטינקענע אייער, לעבער אז ס'איז פארשטינקען, פארשטינקענע לעבער. מילך אז ס'איז פארשטינקען מאכט מען פון דעם אלע מטעמים, טשיז קעיק, דאונאטס, בלינצעס, מילכיגע קעיק, מילכיגע גראגערלעך, מילכיגע קיפעלעך, קרעפלעך, אלע גוטע זאכן מאכט מען פון דעם. אז דאס חזר'ט מען שבועות. ביסט פארשטינקען? ביסט פארדארבן? אזוי ווי מען נעמט א באטל מילך, יעצט ביי די קאראנע זייער אסאך מענטשן קענען נישט שמעקן, דארפן זיי אריינקלאפן צום שכן, שמעק מיר מיין באטל מילך. יא, מענטשן קענען נישט שמעקן. איך ווייס נישט. שטייט אויף צופרי, שוין נישט די גאנצע, די גאנצע פיש איז פארברענט, און די גאנצע, און די גאנצע קאמפאוט איז אויסגעקאכט. שמעקט נישט גארנישט, פארלוירן די, פארלוירן די שמעק, אבער דו שמעקסט א באטל. און ס'איז פארדארבענע מילך, אזוי טראכסטו דו ביסט, איך בין א פארדארבענע מענטש, יעצט שבועות גיי איך תשובה טון, איך גיי נעמען אויף מיך קבלת התורה, איך גיי יעדן טאג לייגן תפילין פון היינט און ווייטער, איך גיי יעדן טאג לייגן תפילין, יעדן טאג גיין אין בית מדרש לייגן תפילין, ווען א מענטש זאל וויסן וואס פאסירט אויבן אין הימל ווען ער כאפט ארויס א תפילין לייגן אינמיטן די ארבעט, א אינגערמאן ארבעט ביטער שווער און אינמיטן. אה, דא דא א בית מדרש, איך פארק מיין קאר, איך גיי אריין, איך טוה אן תפילין, וואס ס'ווערט אויבן אזא רעש, אזא שמחה ביי די אייבערשטער. נע, איך בין שוין סייווי פארפאלן, איך בין שוין סייווי דערנאך, ביסט, ביסט נישט פארפאלן, ווייל מ'קען פון דיר מאכן פיינע טשיז קעיק, מ'קען מאכן פון דיר פיינע גוטע עסן, פיינע גוטע זאכן. און נאכדעם מאכט מען א, דא איז דא מענטשן וואס פירן זיך מ'עסט נאר א מילכיגע סעודה צופרי, איז דא מענטשן וואס עסן נאר א, וואס עסן נאכדעם פליישיג, יעדער איינער זאל טון זיינע מנהגים, מ'דארף אכטונג געבן צווישן מילכיגס און פליישיגס זאל מען נישט עסן צוזאמען, מ'דארף מאכן א נאכברכה, ווייל אז מ'מאכט נישט קיין נאכברכה אפילו עס גייט אריבער א האלבע שעה אז מ'איז ממשיך די סעודה איז א פראבלעם, ס'איז איין סעודה, מ'דארף מאכן א נאכברכה, מ'שווענקט זיך אויס די מויל, מ'גייט עסן א סעודה, און מ'טאנצט מיט די קינדער ווי גוט צו זיין א איד, און ווי גוט צו זיין א איד, און ווי געשמאק עס איז, און ווי געשמאק איז אידישקייט, און מ'דארף נישט אלעס זען ביי די קינדער, נישט יעדע. מ'וועט געבן א רוק פאר איינעם, מ'וועט געבן א ציפ איינעם, דארף נישט יעדע רגע נאכלויפן די קינדער און א קינד איז נישט קיין מאשין, פארשטייסט? אוודאי דארף מען אכטונג געבן פון דעינדזשער זאכן, און מ'דארף אכטונג געבן פון סכנות'דיגע זאכן, אבער האט אזוי געטון, האט אהער געטון, מ'קען דאך נישט יעדע רגע געבן פסקים, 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 מ'קען נישט, מוזט אים לאזן אביסל וואקסן, מוזט אים אביסל אויסרימען. אייבערשטער העלף אונז האבן א פרייליכע לעכטיגע שבועות. ווער ס'האט נאכנישט זיך אונטערגענומען, איך זעה די פרעזידענט אינמיטן די גאנצע טומל פון די קאראנע, ער האט נישט קיין צייט, ער רעדט יעדן טאג פון די קאראנע אבער ער מוז קאמפיינען, אפאר חדשים ארום אדער פארלירט ער זיין בענקל אדער באקומט ער נאכאמאל א טערמין, ער גייט ארום קאמפיינען ער לאזט נישט אפ, קען נישט טראכטן צו קאראנע, ער איז נישט גורס די קאראנע, ער ער גייט דא און ער גייט דארט, ער טראכט שוין מען דארף מען דארף אויפטון, איך, מוהרא"ש האט מיר געהייסן קאמפיינען נאכאמאל און נאכאמאל און נאכאמאל איך זאל אריינברענגען אינגעלייט זאלן יעדן טאג לערנען א בלאט גמרא, ברענג אריין כ'האב א בריוו, ברענג אריין און אלע אינגעלייט זאלן יעדן טאג לערנען לכל הפחות א בלאט גמרא, אפשר יעצט שבועות איז די פאסיגע צייט און מיר אנהייבן צוזאמען, שוין אפגעלערנט יעצט אין מסכת שבת אכציג. 82 דפים? דו ווייסט מיינט 82 בלאט גמרא? א מענטש זאל נאר לערנען איין דף גמרא, 82 דפים גמרא. אגב, מ'האט שוין, מ'האט שוין געענדיגט מסכת ברכות. מ'האט שוין פארגעסן פונעם סיום הש"ס. מ'האט שוין די יאר געלערנט א שיינע שיינע חשבון פון דפים גמרא. נאך אביסל קומט שוין ראש השנה, אונז וועלן זיך טרעפן ביים רבינ'ס ציון ערב ראש השנה, און מ'וועט מ'וועט פארלערנען דעם דף גמרא, מאכן א חשבון וויפיל בלאט וויפיל בלעטער האבן מיר היינט די יאר געלערנט, 365 בלעטער גמרא, דאס איז דאס דאס הייסט איך האב א רבי וואס פארנארט מיך נישט, איך האב א רבי וואס געבט מיר סחורה, איך האב א רבי וואס דעליווערט מיר, ער געבט מיר א וועג צו לערנען, אפילו איך פארשטיי נישט קיין לערנען, איך זאג די ווערטער, דאס איז לימוד התורה. אייבערשטער העלפן אז אונז זאל מיר זוכה זיין צו א פרייליכע לעכטיגע יום טוב שבועות.